yawng ni ngwipyaw kabu gara ai chyeju manap ngu nna shawng nnan shakram dat ai re. Anhte mungdan kata nga, mungdan shinggan nga, hpung sha ji nban mahkra hpe ngwipyaw nga u ga, ngu nna shakram dat ai re. Anhte ya ndai bat gaw Tsanlun lap nhtoi masat laban hku nna anhte mungga hpe hkyen lajang ai lam rai ga ai. Mungga ga baw hpe Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la wa na re. Anhte Marku a laika daw kaba 10, kaji 32 hte 33 hpe shawng hti na re. Shaloi Yerusalem de lung wa na, shanhte lam e rai masai rai nna, Yesu gaw shanhte a shawng e sa wa nga ai. Shanhte mahtang mau mat ma ai, hkan nang nga ai ni mung hkrit kahpra nga ma ai. Dai shaloi sape 12 hte hpe shi bai shaga la nhtawm, shi hta byin magang ra ai amu a lam shanhte hpe tsun mu ai gaw, Yu mu, anhte Yerusalem mare de lung wa nga ga ai. Dai Masha Kasha gaw hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta ap kau ai hkrum na ra ai. Shanhte shi hpe si na lam dawdan nna, maigan amyu a lata de ap kau na maru ai. Bai langai mi gaw, anhte daw kaba 11, Marku a laika daw kaba 11 kaji 9 hte 10 hpe hti na re. Shawng e sa wa ai ni hte hpang e hkan nang ai ni gaw, Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law. Anhte a wa Dawi a du ra ai mungdan gaw a nga ai law. Tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, nga nna jahtau garu nga ma ai. Anhte ndai Chyum laika lahkawng i, anhte ya hti mat ai Chyum laika hta mahta nna, anhte mungga i, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam ngu ai ga baw hte jawm n-gun la na lam rai ga ai. Anhte Tsanlun lap nhtoi ngu na du wa ai shaloi, myit dum na lam masum hpe tsun mayu hku re. Langai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu lawze jaw nna Yerusalem de sa wa ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw, Madu Yesu hpe Hosana ngu nna hkap jahtau garu ai lam rai nga ai. Masum hta gaw Tsanlun lap hte seng ai lam rai nga ai. Ndai lam masum hta anhte mahta na n-gun la na lam, gawgap la na lam rai nga ga ai. Shaloi e, Madu Yesu Hkristu ndai Yerusalem de sa ai hkrun lam hpe myit dum na matu, anhte Tsanlun lap nhtoi ngu na mung, anhte jawm myit dum ai lam rai ga ai. Shaloi e, dai ten na mabyin masa hta gaw, anhte mung masa lam, shinggyim masha nga pra lam, makam masham wuhpung hpawng lam ni hta grai rai na, n tara ai lam, dip up sha ai lam, ning rai lam ni hkrat sum nga ai lam, hten za nga ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw mu ai majaw, ndai Yerusalem hkrun lam hta e ndai lam ni hpe shi shading sharai na matu, du sa wa lam rai nga ai hpe, anhte chye la lu hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam ngu na tsun wa shaloi, magam bungli hku na, nambat langai, magam bungli hku na anhte myit yu na lam nga ai. Lahkawng hta gaw, Madu Yesu a sa ai, Madu Yesu a yaw shada lam hpe myit yu na lam nga ai. Masum hta gaw, Madu Yesu padang dip ai lam hpe anhte daw masum hku na tsun mat wa na re. Nambat langai hta, ngwipyaw simsa lam Madu Yesu a magam bungli, Yerusalem de sa wa ai Madu Yesu a magam bungli gaw hpa baw ta, ngu shaloi gaw, anhte ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw lawze jawn ai hte Yerusalem de sa ai gaw, ngwipyaw simsa lam a Madu re ai lam hpe shi chye lu na matu, lawze jawn nna du shang wa lam hpe anhte mu lu ai. Ngwipyaw lam a Madu ngu nna shi ndau na matu du sa lam hpe anhte chye la lu hku re. Shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw ngwipyaw simsa lam a Madu ngu gaw tsun ai rai tim, ndai gaw myit yu na lam masum nga ai. Hpa majaw Yesu Hkristu gaw ngwipyaw lam a Madu gaw hpyen nga ai de sa ra a ta, ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw yu wa shaloi, ngwipyaw simsa lam hpe dingbai dingna jaw nga ai hpyen nga ai shara de, Madu Yesu Hkristu gaw sa lam hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, ngwipyaw simsa lam ngu ai gaw, shi hkrai hkrai lu la wa na ngu ai n re ai sha, anhte gaw gap la ra ai lam, atsam dat la ra ai lam, shakut la ra ai lam hpe, ndai kaw Madu Yesu sharin ya nga hku re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw ngwipyaw simsa lam Madu ngu nna tsun ai rai nga ninglen, ngwipyaw simsa lam hpe dingbai dingna jaw ai hpyen nga shara de shi sa wa lam hpe anhte mu lu hku re. Kaning rai nna shi hpyen nga shara de ngu tsun lu a ta, ngu shaloi, myit hti mat wa ai Chyum laika hta, shi a sape ni hpe shi tsun ai, ya ngai sa shara kaw gaw, da, shi hpe, da, i, zingri na ni, shi hpe ap kau na ni, shi hpe sat kau na ni nga ai shara de ngai sa rai nga ai, nga na i, shi a sape ni hpe mung shi tsun dan nga hku re. Dai majaw gaw, hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw ngwipyaw Madu gaw hpyen nga shara de sa ra a ta, ngu shaloi, hpyen hpe, ngwipyaw simsa lam lu na matu gaw, hpyen hpe shawng nnan chazim kau ra ai majaw, sa nga ai re, ngu hpe anhte sharin la lu ai. Bai na ndai ga baw hta, Madu Yesu a magam bungli hta lahkawng hku na bai yu shaloi gaw, ngwipyaw Madu gaw hpa majaw n tara ai shara de sa ra a ta? N tara ai shara de ngwipyaw Madu gaw sa ra a ta? Ngu tsun ai shaloi, ngwipyaw simsa a magam bungli hta gaw, n tara ai bungli gaw ngwipyaw simsa lam hpe dingbai dingna jaw nga ai. Dai majaw gaw, ngwipyaw simsa lam a kanu kawa ngu pyi mai tsun ai. Tara tengman, tara rap ra ai lam, i, tengman ai lam, ndai gaw ngwipyaw simsa lam hpe shangai lu ai kanu kawa gaw, tara rap ra ai lam, tengman ai lam, ndai rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem de sa wa ai ngu gaw, ngwipyaw Madu ngu nna sa wa lam gaw, n tara ai lam ni hpe shading sharai na matu shi sa ai re ngu hpe anhte sharin la lu nga ai. Matut na ga san langai mi hpa baw ta nga, ngwipyaw Madu gaw makam masham hte gawde da ai wuhpawng de hpa rai sa ra a ta? Yerusalem nawku Htingnu de shi sa ai. Hpa majaw sa ra a ta ngu shaloi, dai ten hta makam masham nawku hpung ngu ai shara kaw du hkra, tara rap ra lam n nga mat wa ai. Hkinjawng ni, i, dai ten na anhte kamsham ai ni hkungga nawng na rai yang, hkinjawng ni shanhte galaw da ai hkungga hpe sha hkap la ai lam, i, ning re lam ni hpe, anhte nawku hpung kaw du hkra, makam masham wuhpung hpawng kaw du hkra, tara rap ra lam n nga mat wa ai majaw, Yesu Hkristu gaw makam masham nawku hpung de, wuhpung wuhpawng de du hkra, shi sa ai hpe anhte ndai gaw sharin la lu hku re. Ndai lam ni hta, makam masham lam ni hta mung shading sharai na matu, du sa lam hpe, shi a magam bungli hpe ndai gaw mu lu ai. Nambat kaba lahkawng hku na bai n-gun la na lam hpa baw ta ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw lam shagu kaw na shalawt ai hkawhkam rai nga ai. Lam shagu kaw na shalawt ai hkawhkam Madu Yesu rai nga ai. Yesu Hkristu Yerusalem de du shang wa shaloi, mung shawa masha ni gaw, "Hosana, Hosana," ngu na hkap jahtau garu ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte a Dawi hkawhkam wa zawn shalawt na wa, lam shagu kaw na shalawt na wa, du wa sai law, ngu nna mung shawa ni a kraw madai nsen hte hkap jahtau ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ten hta anhte yu wa shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni a sumsing lamu, sumsing mungdan de lung wa na wenyi hpe sha shalawt ai n re sha, shinggyim nga pra lam hta dip up sha hkrum ai n tara lam kaw na mu lawt lu na matu, amu bungli hpe galaw lam mu mada lu hku re. Dai ten hta, shinggyim nga pra lam hta mu grai rai na, i, jam jau ai lam hpe, yak hkak ai lam hpe mu mada lu ai. Ja gumhpraw lu ai ni, ja gumhpraw hpe tek kau nna, i, mung shawa hta ja gumhpraw kyi ai lam n nga mat wa ai. Lam ni hku na, mungdan asuya hku na mu, n tara dip up ai lam ni nga taw majaw gaw, Yesu Hkristu gaw dai ni hpe shi sharai ai. Anhte Chyum laika Mahte a kabu gara shiga daw kaba 19, kaji 16, 30 hta yu ai shaloi mung, Yesu Hkristu kaw sa jahte wa langai a lam hpe shi tsun dan nga ai, dai kaw shi sharin ya hpe yu ai shaloi, ngai htani htana asak lu la u ga, sumsing mungdan de du wa lu, hpa ni naw galaw ra a ta, nga na shi san ai. Shi gaw Mawshe a tara ni hpe mu hkan ngut sai da, gade num hpe mu n shaw ai da, gade rai mu shi n ra marit ai da, n marin ai da, kadai hpe mu shi ga li ga law n nga ai, hpa n shut ai da, hpa naw galaw ra ta, nga san ai shaloi, Yesu Hkristu gaw, nang lu ai arung arai sutgan wa dut nna, matsan myen re ni hpe gam jaw u, nga Yesu gaw dai tsun dat ai. Shaloi e dai ten hta na grai yak mat wa ai. Htaw, mung shawa tsang gaw, grai rai nna, hpyi sha masha law wa ai, masu ai masha law wa ai, n tara hku na galaw mayu masha ni law wa ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte a ndai wuhpung wuhpawng kata hta e tara rap ra lam n nga ai, shinggyim nga pra lam kaw du mat wa shaloi, htaw, mung shawa tsang, aya ahkak rai nna, matsan myen rai nna masha law wa ai majaw, ndai hku byin wa ai hpe mu lu ai. Yesu gaw dai majaw garan na lam shi dai hpe tsun nga ai hku re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw lam shagu kaw na shalawt na wa, lam shagu kaw na shalawt na hkawhkam re da. Htani htana asak a wenyi sutgan hpe sha shalawt ai n rai, dinghta ga hta nga ai aten laman hta mu, shinggyim masha ni a nga pra lam hta mu, simsa nga lu na lam hpe hkye shalawt ai Madu re ai lam, Yesu Hkristu gaw ndai amu bungli hpe shi gun hpai sai rai nga ai. Dai majaw, dai ni na ga hku tsun ga nga yang gaw, anhte manang ni ga hku nga gaw, corruption, anhte a shinggyim nga pra lam hta, anhte a mungdan lam hta, myu sha lam hta, corruption, ndai hpe anhte n nga hkra galaw lu ai lam gaw, ngwipyaw simsa lam, yawng hpe shalawt lu na lam a madung gaw, ndai ni rai nga ai, ngu hpe, Yesu Hkristu a magam bungli hta ndai ni hpe mu mada lu hku re. Nambat kaba masum hku na bai n-gun jawm la na lam gaw, Madu Yesu a padang dip ai hkrun lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Madu Yesu a padang dip ai lam gaw, kalang lang anhte aten kadun kaw padang dip ai lam lu la ai zawn, kalang lang gaw aten galu lam ni hta she padang dip lu ai lam hpe mu lu nga ai hku re. Ya ndai gaw, tsanlun lap maka kumla, tsanlun lap maka kumla gaw awng dang ai lam, padang dip ai lam, ngwipyaw simsa lam, htani htana asak lam hte seng ai kumla rai nga ai. Dai majaw, kalang lang anhte dinghta ga ntsa nga pra ai aten laman hta, aten kadun gaw anhte ngwipyaw lam hpe padang dip lu ai zawn, nga ai zawn, kalang lang gaw aten galu kaw she anhte gaw padang dip ai lam hpe lu la ai lam, mahtai pru ai lam hpe mung, anhte chye la lu hku re. Ndai hta e anhte yu wa shaloi, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai lam hpe yu shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw tengman ai tara rap ra ai ni maga shi galoi mung padang dip lawm ai, ngu hpe sharin la lu ai. Tengman ai tara rap ra ai wuhpung wuhpawng, tengman ai tara rap ra nga pra lam, sak hkrung lam maga de galoi mu shi gaw padang dip lawm nga ai. Shi ndai gaw awng padang jaw nga ai, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. N tengman ai, n tara ai lam a maga de gaw, galoi mu shi gaw n karum ai, n karum ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a padang dip ai lam kaw gaw, tengman ai tara rap ra lam lawm ra hpe mu lu hku re. Kalang lang anhte a awng padang shagu gaw, tengman ai tara rap ra lam n lawm ai sha, awng padang mu byin chye, lu chye. Ndai tengman tara rap ra ai lam n lawm ai awng padang gaw, Madu Yesu Hkristu a maga hku na mungga lam hku yu shaloi gaw, anhte n jaw ai lam rai nga ai, simsa lam n rai nga ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai lam gaw, tara rap ra ai hte rau rai na, padang dip ai lam re hpe mu lu ai. Dai hte maren, tara rap ra ai tengman ai lam hpe woi awn ai wuhpung wuhpawng, anhte amyu sha lam, shinggyim nga pra lam gaw, Yesu Hkristu nan shang lawm ai padang dip ai lam rai na re, ngu hpe, anhte ndai hta sharin la lu ai. Tsanlun lap nhtoi hta sharin la lu ai hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, ga hpungdim hku na anhte ndai Chyum laika ni lahkawng hta mahta ai kaw yu ai shaloi e, shawng na lam kaw gaw, Yesu Hkristu shi hpe hpyen ai ni hpyen na, shi hpe jam jau jaw na ni nga shara de, shi sa nna, ndai ngwipyaw simsa lam madu ngu ai lam magam bungli hpe shi hkrang shapraw lam mu lu ai. Dai hte maren, ndai Yesu Hkristu du shang wa shaloi, Hosana, tsanlun lap ni hte hkap tau ai ngu, ndai gaw lam shagu kaw na shalawt na, Madu Yesu Hkristu re ai lam kumla hpe anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, ndai hta yu wa shaloi, dai ni anhte tsanlun lap nhtoi ngu na anhte bai myit dum ai shaloi, Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de sa wa ai a yaw shada lam gaw, simsa lam a matu sa wa ai lam re. Dai majaw, simsa lam a matu gaw, shawng ningnan gaw hpyen hpe shawng padang dip ra ai lam hpe mu lu ai. Hpyen ngu ai gaw, tengman ai lam hpe magap da ai lam ni, n tara ai lam hpe galaw nga ai lam ni, n tara dip up sha ai lam hpe n gun jaw ai lam ni, wenyi hte seng ai lam hta, shinggyim nga pra lam hta, jahkrit shama galaw ai lam ni hpe Madu Yesu gaw jasan kau na matu sa wa ai hkrun lam rai nga ai, ngu na anhte ndai gaw sharin la lu hku re. Dai majaw, ngwipyaw simsa lam majing gaw, shinggyim wuhpawng hta n tara dip up roi rip ai lam ni hpe shading na, sharai na, jasan na lam rai nga ai. Madu Yesu a padang dip ai lam hpe yu yang, shakut la ra ai, atsam dat la ra ai, shi hkrai hkrai awng padang n mai lu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu gaw shi a ahkang aya hpe nawku hpung hpe ap da ai hte maren, dai ni nawku hpung hte shi hpang hkan ai sape ni gaw, simsa lam a matu padang dip ai magam bungli amu hta matut gun hpai na ni rai nga ga ai, ngu lam hpe e, anhte tsanlun lap nhtoi laban hta e, ndai mungga i, Madu Yesu Hkristu a padang dip ai hkrun lam ngu ai hpe, anhte ndai hta mahta na n-gun jaw dat ai lam rai sai law, chyeju kaba sai.